Kion vi faras? Ilia kafo gustas kiel pugo. Ĉe tiuj estis la unuaj vortoj, kiuj mi aŭdis de la knabino al kiu mi estis enamiĝonta. Mi atendis tason da kafo en la loka nutraĵvendejo. Ek, ŝi diris, kaj montris, ke mi sekvu. Mi ne scias kial, sed mi sekvis. Mi sekvis ŝin dum 5 kvartaloj antaŭ mi diris al ŝi: mi pensas ke mi malfruos al la laboro. Ŝi tenis siajn fingrojn sur miajn lipojn. Ĉi tio ŝanĝos vian vivon. La malgranda manĝaĵkamioneto, al kiu ŝi prenis min, ja havis la plej bonan kafon, kiun mi iam gustumis. Vi povas danki min aĉetante por mi vespermanĝon, Joĉjo, ŝi diris. Mi konsentis. Kiele ŝi sciis mian nomon? Ni estis je nia tria rendevuo atendante spinaco saucon, kiam ŝi diris al mi: Ĉu vi ankoraŭ ne rememoras min? Mi traserĉis en mia menso. Kaj tio trafis min. Ho, ve! Infanĝardeno. Ĉu vi ne rememoras? Vi vokadis min fetorosa. Mi pardonpetas. Mi estis nur stulta infano, mi ne volis voki. Ha, tio estas antaŭ 20 jaroj. Mi tenis rankoron, sed mi pensas ke vi povas kompensi ĝin al mi. Nia spinaco sauco alvenis, kaj Rosa pasigis 5 minutojn parolante pri kiel submezura ĝi estis. Mi ŝategis aŭskulti ŝin daŭrigi tiel. Nesufiĉe da ajla pulvoro, multe da cepa pulvoro. La spinaco estis malnova. Kiel vi tiom scias pri manĝaĵo? Mi estas kuiristo. Vere? Ŝi rakontis al mi pri tio. Ŝia mallonga periodo en Michelin-stela restoracio. Kiel ŝi forlasis ĉiuj lokoj kie ŝi laboris ekde tiam. Mi estas privata kuiristo nun. Laboras por unu kliento. Unu vere ekskluziva. Kiom tio pagas? 200.000 jare. Iru feken. Estas serioze. Mi pruvos tion. Por nia kvara rendevuo, mi staris ekster tio kiu devas esti la plej multekosta domo kiun mi iam majn vidis en mia tuta vivo. Malantaŭ la giganta barilo estis kompleksaj heĝo-skulpturoj, elegantaj fontanoj, ĉio kaj iom pli. Ĉu vi certas ke estas senprobleme fari tion? Mi demandis ŝin. Venu, vivu iom danĝere. Ŝi klarigis ke ŝi ricevas monon por aĉeti ĉiajn manĝojn por tiu riĉulo. Do ŝi simple aĉetos sufiĉe por ankaŭ mi kaj donos al mi gustumon de superriĉa malŝparemo. Sed kio se li trovos nin? Ĉu vi ne estos maldungita? Ŝi rigardis sian horloĝon. Li neniam estas ĉi tie dumtage. Estos bone, mi promesas. Ŝi malfermis la pordon per ŝlosilo, kaj mia makzelo preskaŭ tuŝis la plankon. Mi ne povas kredi ke homoj vivas tiel. Mia unudormoĉambra loĝejo komencis ŝajni deprimiga. En la kuirejo Rosa ekpreparis al mi 5-pladan manĝon. Ŝian specialaĵon, ŝi diris. Ŝi daŭre rigardadis al la horloĝo. La tempigilo estas grava, ŝi diris al mi. Ŝi estis rava spekti. Baleto. Antaŭ mi tute komprenis, ŝi surmetis unu kuleron antaŭ mi. Amuse-bouche, ŝi diris. Manĝu ĝin unumorde. Mi tute ne sciis kion mi rigardis, sed metis la kuleron en mian buŝon. La gustoj kaj teksturoj estis nekredeblaj. Sale, fortguste, kun brila nuanco de citruso ĉe la fino. Mi ne estas manĝsciulo, sed tio estis mirinda. Se mi dirus al vi kiom kostas tio, kion vi metis en via buŝon, vi mortus. Mi ne volis scii.
Ciu plado post tio estis pli bona ol la lasta. Salato con herba sauco, malvarma riccia supo. La cefimangio estis iom da fiscio importita de la alia flanco de la mondo. Flugportita la tutan vojon ci tien, nur por tenti min. La plei bonae carotoi kioi mi iam gustumis. Mi pensis che mi ne shatis carotoin. Kiel eraris mi. La pièce de résistance. Si duon criis. Deserto. Si elprenis ion kio aspectis kiel friduio, envolvita ca involvita per ductobendo. Ciam si malfermis gen, nebulo elfluis. Seca glacio. Cio ain estis tie, estis ege malvarma. Si rigardis miain oculoi. Citio estas mia propra recepto, con secreta ingredienzo, ca vi mangiu gin per unu morto. Gi estos frost malvarma, male la flara elementoi malhelpos. Si rapide prenis unuopan culeron da glaciajon, pal flava, ancora til malvarma che gi nebuladis, ca enxovis gene mia buŝon. Mi ne povas diri nenion al vi pri la gusto, char gi estis til malvarma che gi facte bruligis mian buŝon. Mi provis craci gen, sed Rosa usis ambaŭ manojn por kovri mian buŝon kaj postulis ke mi glutu. Mi glutis, kaj ĝi brulegis la tutan vojon malsupren. Kio fek estis tio? Mi diris, tussante pro la doloro. Ŝia tempigilo eksonoris. Vi comprenos, nur fidu min. Profunda voĉo eksonis de ie en la domo. Rosa. Ho ve, la posedanto estis ĉi tie. Ne estis tempo kaŝiĝi. Kiel magio la posedanto aperis antaŭ mi. Li estis ege pala, kaj havis du elstarajn koinodentojn el siaj lipoj. Ah, Li diris. mia manĝaĵo estas preta. Li levis min per unu mano. Luktado estis sencela. Li enprofundigis siajn dentojn en mian kolon. Ni povis senti la sangon elflui el mi. Post ĉiu profunda trinkado, li priskribis la manĝon kiun mi ĵus manĝis en nordo. Kaj vi fumumis la pureojn, jes. Mi povas gustumi ĝin en lia sango. Rosa, vi vere superis 20 foje. Nur atentu la deserton, ŝi diris. Ah, vi scias ke mi havas dolĉan denton. Mi komencis perdi mian konscion, kiam la viro tenanta min eksplodis. Putra sango kaj cendro kovris min. Mi estis malforta, kaj pli malbone. Vere fetoris. Rosa helpis min stariĝi. Bone, ni prenu vin al hospitalo. Vi bezonas transfuson. Kio okazis? Mi kaŝis ailon en la glaciaĵo. Saĝe, ĉu vi ne dirus? Kaj nun ni estas egalaj pri ĉio tio pri feto Rosa. Nia sekva rendevuo, mi flustris. Elektos mi, kie ni iros. Sen probleme.